Parashat Ki Tisa, Rav Avigdor Miller in eihin hil nauva konin themkhat sei tiuvin. Poimo, thupoimo tahtah tia Hashkafa lampanga hin eihil doh jiuvin. Isei jing ma bang uva Hashkafa hung hi teng le ahung kikhel jep in ama hin lunggel dan mi ahil ahin. Thil khat chu Juda hinkho khat a, Juda hinkho dihtah a hin man dinga hi a, mihem in lungput dan ahung jam teng le, i lampi a hung jang pan thei ahi, ahinla lampi pa hung jang, ahinla hiche lungput pa chu ahung jang tokah sia vang chu, thil bol lampang, Judaism hinkho imanna pa hi ajang thei pon. Hashkafa hi hatah in poimo in chungchang thu sei ding hin tin. Ipi hile, hitia sei jong a kan, בפרשת השבוע לומדים אנו אודות אחד המאורות הכי פחות מובנים בדבר ימי עמנו. חטא העגל, ihet ma bang uva chu chung parasha hi, Amenu, eiho, Am Israel te nam sunga hi, thil aloupi pen ti ding ham, thil haimil thei lou beh, thil soh ana soh e ti chu. Ipi ham tia le, חטא העגל ti pau chu chu. Hichu te ipi thu um am tia le. Tun, הרי יודעים אנו שמדובר בדור הדעה, דור גדול עד מאוד. Ihet ma bang uva chu ipi chungchang thu ham tia le, koi khanga thil thu, thil soh, חטא העגל ti pau chu, koi khanga hung chu, hung um ham tia le. Het ding chu, lhagao lama sang pen ho khang hi ahi chu. עצם החיים ובחזרתו של משה רבנו, ihet ma bang uva Moshe Rabbeinu na um, Chachamim hon pi asei vai. Mi, Chachamim hon chu koi doh le ven. Rav din ho masanga vetsahna khat na India a kium lai a. Interview a Rav te ho masanga kitoh seh seh a, athin tho nau kige. En eihup pha ahi chu. Chuti hi a le Moshe Rabbeinu amel ana mu jing jing u chu ichan geiya ana hui pha diu ham. Hitobang dinmun a chu ana um uva chu Am Israel te. Moshe Rabbeinu nitin nisea amu. Moshe Rabbeinu amu kiu seh chu hilou va. Akom vel uva Aharon HaKohen jong um jing jing. Aban le Elazar toh Itamar, Nadav ve Avihu, Pinhas HaKohen, Yehoshua ben Nun, amaho sese ko akimvel a um jing jing uva hi chu. Ti chu, lhagao lama khel ha ding dinmun a chu. ואף האנשים, numei ho jeng jong, ivet na hile Miriam themgao um ahi chu. Hia chu החידוש הגדול הוא אולם כך מובא בספר הכוזרי, מבקשים כולם מעלות נבואה ורובם מגיעים אליה. Pi asei ai, alhagao mu thei, alhagao dinmun ana san dan dan chu, alah uva numei chapang jeng in jong, Yehezkel themgao in ana mu jouse ana mu ahi ti chu. Ichan a chu ana sang uva hi chu. Pi sam tia lai ahi. ספר הכוזרי a Rav in ipi ti ahil ham tia le. מבקשים כולם ti pet lai, ti pet tah a mihem ho chu, alhagao level asan dan dan chu. Mi jouse chun, gao mu theina anei u ahi ti chu. Chuti hile, lai pi asei, כיוון שכך, ומתן תורה הם נתעלו ואפילו לפסגות שעד כה היו בלתי נתפסות. Agao mu theina pa chu asan dan dan chu, ana sang lheh jeng e ti chu. Ana sang lheh jeng in, eihon mihem in, atia Torah ahin kisan deh deh uva, lhagao dinmun asan dan dan chu. Gel jou hoi hitapoi ti chu asan dan dan chu. המאורע הנשגב הזה של שמיעת קול השם היה שיא המאורות האדירים שהיו עדים להם במצרים. Kiu seh chu hilou va. Egypt gam a um lai uva ipi ti ai. Egypt gam sunga jong, gotna thil som Am Israel te chunga lhun uva chu. Gotna pa chu no thil ol ol a gotna hilou pi chu. Leiset chunga mihem jouse in ahet, chu mihem jouse in ahet jou, ahet ding gei uva, kidang, thil kidang thu, thil soh ngen ahi hin tin. Agotna ho jong chu, alet dan, athupi thei dan dan chu, Egypt mite ho, ichan gei a, atoh kha uvam tia le, achil kisan jong thisan kisu jing. Mun jouse a, uphoh ho jong chom kile lang jing u. Itan, thil ho chu ivet na hile, masang lai tah uva thil soh ngen hi ahi chu. Ale, chu bang chu ivet na hi, ale, chu jouse chu thil khat seh abol chu na Rav Avigdor Miller in pi asei, chu thil soh ho um uva jong chu, amit tah uva amu kiu seh u hilou va. Tun tin ga sei hiti ve, het thei pen tah ding uvin. Corona hung kipat til til lai a chu ipi ti ai. Hung kipat til til lai a. India gam deh deh a chu, uva gam khangtou deh deh a chu, amithi ho pu jou jat ding ambulance in akhop talou, mi ha thi val val in. Nale ambulance in alhoh jou talou. Ipi abol uve, a bike uva mithi long pa chu, a bike uva, anung langa atousah uva, alha jeng uve chu. Chu chu news a hung kimu tin a, mi jouse thi jao uva, insunga hi kamtou mo koima chan apot lou diu, apot di ho jong. Wa sanitizer bom ni ni beh, mask toh, mask jong chu tho khat jong thei talou, tho ni tho thum beh a beh uva ta chu potdoh. Mi jouse adip chah u, in hung kile teng le, ta khut sop theng sel u. Mi jouse adip chah u chu. Chupet lai tah chu alunggel uva chu, nikhat jeng jong. Mass bia ga potdoh ding agel uva jongle, agel thei lou uve chu. Alunggel toh atoh kha jeng uve chu. Chanang khat gei lungsung uva lut thei chu. Tun hiche dinmun pa chu Am Israel te jong chun ga gel uva, hiche dinmun chet chu, a chu ana kium uve chu. Am Israel te chu. Ahinla, hiche sanga chu khoh jo ahi chu, khohna pa chu. Iti khoh jo ahi. Hilanga ga gel le chun. Polanga potdoh uva ahile, Egypt te ho, akam u chil ga sit jongle thisan amu e. Mi khat keu lou, mi ni keu lou. A mi jouse tua chu, eiho jong corona lai tah dinmun chun ga kidong koi kit leu hen. Aga potdoh a le, mi khat chu hung khut a, hung khut a chil sit le, thisan ngen sit toh, ga gel leu chun. Mi khat keu lou, akoma va le jouse chun. Hei India langa chu hile, corona um hih jongle, chil sit doh si, asan sit doh si un te. Anga chu thupi ta hi a. Alhangpi a mihem ho chu. Ta va le jouse a, chu mi te a kidang lou di ahi chu. Tabang chu um le na. Ahile amaho khang a vang chu kidang chu talap na um na hi a, talap sikha na um na. To, ahile, chupet lai ta chu mi ho chu chil asit jongle thisan pot. Tui adon got jongle, tui jong thisan kisu jeng. Don di neh di anei lou. Hi, o, he nu, to tabang dinmun chu Am Israel te chu. Am Israel te chu, avet uva ahile, alung uva, atoh kha jeng chu. Mi jouse chunga lhung, ahinla amaho chunga lhung lou. Ga gel leu hen corona bang chu, mi jouse chunga lhung ding, ahinla nangho insung vang, akhang, akhang a, hiche te insung a kon hi sa nangho chunga lhung lou ding kiti bang hihen lang he. Ti sai dam, aloupi di dan dan, tabang chat, ti tabang thim bang a, chu Am Israel te chunga khat cha lhung lou pai chu. Jou jou va, uphoh ho. Uphoh ho jong chu mun jouse a chom kile lang jeng uve chu. Ati keu sa chu lou va, aban ban a hin ve na hi a le. Dam choi dia kinim, leiset jouse a bon cha hit kisu jeng chu. Gimnei di dan dan chu, tu din ga gel le. Polanga i, tulai ga chot nau mun jouse a bon cha a, leivut va jouse a bon cha hit kisu jeng di. I het ma bang uva chu, i sam uva hit toi le le khat, i kaidoh uva, ahi jongle. Ahung lhai le le, khut na numei ho di, ti ja jeng uve chu. Ti pet ta chu ga le, tol chu ta chu va mat jeng diu. Hiche ho jouse an tu. Aban ban an tu, gancha ho, gancha hang ho, gamsa hang ho, hung hat di diu ha, piti vai. Va su va to jeng diu, polanga, window a kona, kot jouse kha tup chat diu chu. Kot a kona ga da doh le, ipi hai, humpi khat tai hung da lut de. Adinmun hi, shalom. Adinmun hi ga gel le, han Midrash le, piti sai gimnei di si nai chu. Tuia um gancha ho jeng jong hung potdoh. Tuia um gancha ho hung potdoh uva, octopus len tah tah ho hung potdoh uva. Cartoon bang bang a, in chunga ding uva octopus ho chu. Ta khut khat lang window khat a, khut khat lang window khat a, na le cartoon tabang bang. Ahivang a na ta na hi ai chu tabang dinmun chu na tu ve, Midrash in sei a. Khat, amun amun a, vetsahna khat na gamsa hang ho, vetsahna khat in tin sei na, polar bear ho bang ho. Na le humpi a kang ho ho. Humpi kati, vompi ti kangpi toh ti dan, polar bear ho, a kang hi va na. Amaho bang ho, hoilai a um vom tia le, alhangpi amaho mun dap la um ji uve chu. Pathen in Egypt gam a ahin valut sah uva, ahung valutna nung jouse chu abon cheh a, um umna mun a chu, ama hinna mun cheh tabang a um cheh uve chu. Chan a chu, agimnei dan dan chu, ahile, hiche ho jouse chu, hiche ho jouse chu soh a, Am Israel te ho chunga khatcha chu lou ahi chu. I ga gel a hile. Chapang 10 hung kikai tau chu, apa toh hung kikai u. Na le, hiche ho lah a chu Egypt mi chapang khat pang ahi chu. Humpi hung a, Egypt chapang pa bou chu abol tel a dang sese. Hoi doh ahi chu. Chubang chu ga gel a masang tah mu. Musar ni sia ta, musar kikhen, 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 kikhen jeng ahi chu. Alai pi sem te le. Chu ho hi musar ho chu ahin mu jou nung uva. Ipi ti vai, Yam Suf hung lhung u. Twipi san chu panga kinong jeng chu ipi ti ai. Keh ni hung kiso, ta hung kiso. Totna kasei a. Keh ni chu pet ta, keh ni kiso pet lai ta chu leiset chung pumpi a twi jouse jong keh ni, keh 10 le keh ni kiso, kiso ahi. Na le, psa na sei dinga keh ni bou kiso. To, Midrash keh 10 le keh ni. Na le, mi khat pa chu ipi ti ai, twi ga don lut le, ai, keh ni kiso phat na lang lang a, lhai lha le don thei talou na. Toilet na tou pa chu iti ding ham khe talou. Ahin, hila, twi ta kap le, ni a kap le na, kap kha thei lou. Ahin, ipi le, i sei nom pau chu tham ta, leiset chung pumpi a twi jouse chu abon a keh ni a kiso ahi. Gilui Shechina mu. Twi in Am Israel te ho jouse chu twipi san ahin galkai uva. Egypt te ho hung lut uva chu, hung valut uva chu, twi in abon cheh a chup lih dan kit uva chu. Achup lih pet tah uva, Gilui Shechina mu pau, Shechina thengthouna pa, feel abol pau chu, thengtho val val jeng in. Ipi ti ham ti a le, Israel mun chu adalhah nom talou ti, ti chu Am Israel ten. Amun chu Gan Eden a um pahsah jeng uve. Chu Gan Eden nam mong mong Pathen in ahin sol suh ahi chu pet ta chu. Amun chu adalhah nom talou chu. Hichan geiya chu Pathen amu. Ahinla ipi asei e. Chupet, Am Israel te hon, ichan geiya lhagao, Torah, hiche jouva hung chan, hung chan uva ahile. Torah sang dinga hung um ta. Torah ahin san ding uva jong. Aloupi dan dan chu vana kon ga gel ven tutu ahin. Na, Manipur langa um ho dinga, Koubru mol a khun mei kou leng lung in ta vana kon ta hung kipei suh jeng hen lang hile. Tijat um di dan dan chu. Ahi tabang chu hi ahi chu, ana um ahi chu. Koubru mol bou hi a, Sinai mol jong hi a, na. Ta chu hung khesuh a, meipa chu hung kou suh, hung kou suh a, mol chung chu, pumpi chu alu dim jeng. Mei poh la chu dim jeng ahi chu. Ahile, iti chu um pet lai ta chu, Am Israel, choi o si chu amu, van kithong jeng, kol phet, aphet ding toh ta chu leiset chung pumpi chu kihot ding ahi chu Torah asan ding kon. Hiti chu Hashem Gilui Shekhinah amu, va ipi asei pasuk, Devarim bung 5, ipi asei em tile, panim be panim diber Hashem imachem. Pathen in namai face to face a nakimupi u ahi ti chu, nakihoulimpi u ahi ti chu, mitoch ha'esh. Mei a kona, na le mei sunga kona ta chu face to face a nakimupi jeng u ahi ti chu. Aloupi dan dan chu. Haniyeh kadavar gadol hazeh, o hanishma kamohu. Hitabang thilsoh pa hi, hoilai muna ijah kha diu ham ti chu. Ahile chu, oi, chu an to jou nung uva ipi asei. כיצד ייתכן שהעם של עובדי השם, עם ששמע את קולו של השם, אומר להם, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. Hiche pet ta chu ipi asei Pathen in. Nangho dinga milim semthu nakisem lou diu ahi, ati jou jou uva. Ipi ti ai, milim semthu akisem doh jeng u. Ipi asei uve, sana bong nou lim asem doh jeng u. Iti dan thei ham ti chu, kahethem poi ti. Choi o si thil kidang jouse an tu jou uva. Thil pha jouse cheng an tu jou uva, chai chai na milim semthu an mo sem ding ding chu. Igel a thil hahsa tah ahi, ahi chu. Iti dan thei mong mong ham ti chu, chubanga thil kidang an to jou nung uva, Pathen umpina chubanga, khat an mu jou nung uva, choi jouse an to jou nung uva an bol thei u chu, ajeh chu langkhat a, iga gel a hile, shiur ga pang. Ai, tai mite dinga vang chu ha, ai si, ei mite ding dinmun a iga gel a hile, ha behseh lou, polam te, shiur ga to, aga ngai, angai chu pet ta chu kam kah jeng, amitlhi long jeng, ahung pot doh le sikha a bah thei jeng kit ahi chu. Ti dan ahi. Kosher lou hi he ta ma bah jeng thei chu. Ti dan ahi. Lunggel a chang lou. Ahinla. Hitabang dinmun gei hin. Ila toh leu hen la, toh leu hen vang. Choi jouse chu tu, i lunggel uva um lou mai thei ahi chu. Ahinla amahon. Iti dan a hiche milim semthu pa chu. Aga sem jeng thei u dinmun a um thei jeng ahi dem ti chu question chu. A answer pa hi na ti min hakdama neo khat pe ti ve ti chu. Ta hakdama kipat pan pan diu. מה המשמעות של העובדה שעם ישראל הסכימו לקבל את התורה מהמוות הראשון? ייתכן שהדבר נראה לנו כעין פשוט. Iga gel a hile. Am Israel te Sinai mol in Torah ana kisan uve. Abai lheh jeng e ti chu. Ahinla. Ipi lai tah nisayon um ham ti chu Am Israel ten Torah kisan ding chu. A nisayon chu ipi um ham ti chu question. Ibola Torah kisan pau chu, chubanga ga loupi lheh jeng ham. וכי איזה ניסיון מיוחד נשאו ישראל בקבלת התורה. Torah kisan uva chu itabang nisayon na tu ham ti chu. Ipi ti ai. Ajeh chu, alangkhat a gel a, thil kidang jat jouse chu ahin to jou nung uva. Chu Torah na kipe a, na san ding a, na san ding mong hi ahi chu. Na le, na san ding a lou mong hi ahi chu. Chuti hi a le, ipi lai tah nisayon um ham ti chu. זה עתה זכו לצאת ממצרים, וראו את גילוי גדול אצל ים סוף. Thil kidang jat jouse chu ahin mu jou nung uva ahinla, אבל חז"ל לימדו, אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל נעשה ונשמע, יצאת בת קול ואמרה להן, מי גילה לבני רז זה שמלאכי השרת משתמשים בו? גמרא מסכת שבת, דף פ"ח עמוד א', ipi ti asei em ti le. חז"ל ipi ti ahil uvem ti le. אמר רבי אלעזר, Rabbi Elazar in, hitin asei ti chu. Am Israel te in, נעשה ונשמע ahin ti chu. Ipi ti le, hoiya kona kijah u ham ti chu. Ajeh chu hiche hi vantil ho dinga bou ahi ti chu. Vantil ho bou in נעשה ונשמע um thei ti chu. Ajeh chu vantil ho chu ihet ma banga, lhagao lampang thil tin. Lhagao lampang thil ho chu phat le akan talou ahi chu. Ajeh chu נעשה kabol diu, kabol jou teng kangai diu, kiti pa chu um thei ahi ti chu. Na, Ahile Am Israel te chu hiche thil thuguh pa chu hoiya kona akilah u ham ti chu. Chapa te ho, ipi ti ho, kon ahil u ham chu chungchang thu. לכאורה, מה ראוי להתפעלות מיוחדת כשאמרו נעשה ונשמע וקיבלו את התורה שנישאו כאלה? נדמה שאף אנו היינו נוהגים כמותם ללא ספק. אך אנו סבורים. אם כן, כן אנו סבורים. אם כן, אם כך, הסכימתו, סליחה, הסכיתו ושמעו כעת עד כמה קשה היה ניסיון ההוא. Ahile langkhat a, iga gel ding ahile vang chun, ahahpoi ati chu, ajeh chu vantil hon abol bang uva chu eihon ipi bol mo diu, נעשה ונשמע kati chu ipi ham ahi ong, Torah chu ta kisan in chu ipi ham ahi ong. נדמה שאף אנו היינו נוהגים כמותם ללא ספק. Thil kidang chu, chujat chu ithoh jou nung uvin Torah kisan ding bang hile, eiho jong ikipom jeng diu chu Torah chu. Achu, chuti ahile, Rabbi Eliezer in chan geiya ahin sei thei lom lom chu, iga gel a, nisayon lentah ahi e ti chu. Na, nisayon lentah, ipi mong mong ham ti chu, nisayon pa chu. קבלת התורה אינה משתרכת אך ורק ההתחייבות לעשייה. Het ding chu ipi ham ti ahile, Torah kisan ding kiti hi, mitzvot khat le ni bol ding bou chu, טוב, בסדר. Torah kisan ding na, ipi ham Torah kisan ding chu, jingkah thoseh le tefillin vei ding, Shachrit thum vei, Shachrit Mincha Arvit man ding, tzitzit kisil ding, na, טוב, בסדר, chu hile kamin sei le kabol mo lou pi a. טוב, nikhat vei le, nikhat tah khat a khat vei toh, shiur Torah kichih phot le pha ta. יופי, זהו, chuti, Torah chu kisan ding ti chu, hiche kisan pa chu ahahpoi ti chu. Lai pe lai sei hi. קבלת התורה משמעותה לבטל, ahinla ipi asei, אפילו לא כמי שמגויין את עצמו לעשות משהו, עוד לפני שהוא אוהב את הדבר. אפילו לא כמי שמקבל על עצמו לעשות משהו, עוד לפני שהוא אוהב את הדבר. טוב, בסדר. Tuta dinmun a chu hahna sah lou pi chu. Ahinla, jan hung imut ding gei nikhat tou teng le, jingkah teng le hung tho kit ding chu. Na tho got na ngap cha lou. Tabang dinmun jeng a jong chu, Torah na kisan phat na chu, pai um lou na bol ding jeng chu, chu bou chu lampi um. Hiti chu na gel ding le, טוב, בסדר ti chu hi jong le, kasan ding ahi. Ahahsa poi. Het ding chu ipi asei e, קבלת התורה משמעותה לבטל את שכלו ודעתנו ואת כל עצמנו אל רצון השם, ahinla na het khel ahi ti chu. Ipi ham ti ahile, Torah kisan ding kiti hi, lhohbu jouse u hi, format bol ding ti chu. Erase all data kiti pa chu bol tai chu lhohbu. Abon keiya, imacha um talou ding lhohbu a. Format bol ding, ipi asei e, Torah lhohbu hi, Torah toh kibang chana ta hi koi jeng ding ahitai ti chu. Ipi seina min hi, hin chet diu chu. Hethei ding uva, Rabbeinu Nissim Gaon in Masechet Brachot a pirush apehna dinga, a pulpatna langa, ipi ti asei em ti ahile, ti asei. מצאנו בחומש בראשית כמה וכמה פעמים שהשם העניש עמים ויחידים על חטאים, את קין, אנשי דור המבול, דור הפלגה, אבימלך, אנשי סדום. Ivetna hile Torah kipeh masanga chu thil, nam jat chom chom a Pathen in gotna jat chom chom ana pe tau chu. Vetsahna khat na, ipi ti ai, Kain agot, דור המבול, Noah khanga mite ho ana got, דור הפלגה, na le, thil jat, ipi ti, khat ho jong. Bavel insang khanga ho jong gotna ape, Avimelech, אנשי סדום, Sodom mite ho gotna ape. אנשים רבים נענשו על דברים שמעולם לא הוזהרו עליהם ולא הותרו בהם קודם לכן. Ale, hiche ho mi ho chu ga gel ti vena Sodom mite koma, jon thanngoi bol lou ding tia ana hil kha, hil kha lou pi a. Mun dang dang ho hil kha lou pi, koima cha dang hil kha lou piu chu. Achuti ahi a le, iti le akihil kha lou thil, akiseipeh kha lou thil ho chunga chu gotna chang thei hi diu ham ti hi chu. קושיה חזקה hi, het ding chu קושיה hoitah ahi ti chu. Hichu Pathen chu, lam dih, na le, הקדוש ברוך הוא משפט וצדק kiti chu, athilbol thutan jouse thudih a thu atan chu. Achuti le, ahil kha lou beh. Ahil kha lou beh thil chunga, iti le thu atan khum thei ham ti chu question chu. Ipi asei em ti ahile, דהיינו, כל אדם אמור לצייר את כל מה שהמוח האנושי מסוגל להבין כלא נכון ולא ראוי. Ipi asei, answer lai ti asei chu. כל המצוות תלויים בסברא ובאופנתא דליבא. Ipi asei, a answer chu ipi ham tia le, mitzvot ho jouse hi abon keiya, amaho khanglai a chu angai, alunggel dan dan uvin apoh ahi e ti chu. Ipi seina ham tia le, ניתן להסיק דבר על ידי היגיון, על פי החוכמה הטבועה בנפשו של אדם. Mihem hi Pathen in lhohbu eipeh u ahi ti chu. Hiche lhohbu chu manchah a mitzvot ho hi jui angai e ti chu. כבר הכל מתחייבים בהם מהיום בו ברא אלוקים אדם על הארץ, עליו ועל זרעו אחריו לדור דורים. Ipi asei, mihem jouse leiset chung pumpi Pathen in leiset ahin sem a, ahin sem jouva lhohbu, mihem in Pathen lhohbu ahin peh jouva kona, hiche lhohbu pa chu mihem in ahin nei ta ahi jeh a chu, hiche lhohbu pa chu manchahna ding thupeh pa inei soh kei u ahitai ti chu. Hiche lhohbu pa chu amanchah uva ahile, jonthang hoi bol lou ding, toltha lou ding, mihem eng bol lou ding, chu lhohbu in amatsa ngen ahitai ti chu. Chu pa lhohbu in amatsa thil pa chu abol lou jeh uva gotna chang u ahiuve ti chu. תו. דהיינו, ודבר זה אינו רק מידת חסידות בעלמא, אלא חובה גמורה. ואם דעתך אומרת לך שהדבר מסוים אינו קשורה עם המצפון שלך אומר לך שזה לא בסדר, מחויב אתה לשמוע. Hichu ipi seina ham tia le, amaho khang a chu mihem ho chun abol diu dol chu, alunggel uva thil khat chu ahoilou a le abol lou diu ahi, ahoi ahile abol diu ahi, hiche khat chu ana um ahi chu. Het ding chu akhohna khat chu ipi ham tia le, lai asei hi, ipu ipa te hovin Torah kipeh masang kisan a jong, Torah jouse abon keiya ana suhphet uve ti Chazal in asei u khat um ahi chu. Achuti hi a le, hoiya kona kimu thei, Bereshit bung 26 chang 5 na ti sei chu. ואשמור משמרתי, Avraham Avinu chun משמרתי, ka mishmeret, ka mitzvot ho le ka chukot ho, ka dan le ka mol ho le ka Torah ho abon in hoitah in ajui soh kei e ti chu. Ipi pi ham hiche la ajui ho jouse chu, abon keiya mitzvot jouse abon a ana jui. Mitzvot ho seh seh hilou a, hiche mitzvot ho a dinga adikduk jouse jong abon keiya neocha cha geiya abon a ana jui u ahi ti chu. Ahile hoiya kona aman akilah chu mitzvot ho chu. Jui ding ho halakha le mase hoiya kona akilah ham aman. Ipi asei, התשובה היא שאברהם הבין ולמד את כל המצוות הללו מדעתו. Ipi asei, Avraham in alhohbu manchah a, alhohbu manchah a, agel agel a akholdoh soh kei e ti chu. בתחילה הוא העמיק במחשבותיו, עד שעלה בידו לדלות ממנו את כל העקרונות האלוקים הנעלים, ולהסיק את האמת של הבורא. Masapen tah a lhohbu a hi Pathen thudih ahina pa akhol a. Ahin khol, ahin khol, ahin khol a. Giltah a ahin kholdoh jou nunga lhohbu a, lhohbu seh seh amanchah a, ahin khol, ahin khol, ahin kholdoh jou nunga. Hiche thudih pa amudoh jou nunga chu, hiche thudih a kona bol dinga lom jouse ahin kaidoh kit ahi ati chu. Sana khat na hetthem ben thei na chen dinga chu, lai khat kasut a. Gaon Mivilna in ipi asei em tia le, hesoh kei ma banga, mihem, Torah jouse, Torah pumpi hi abon keiya, mitzvot, tikkun hamidot ding jal a eikipeh u ahi ti chu. Ahi a le, ipi seina ham tia, hiche mitzvot ho jouse, aban chang hi gol ho jouse hi, hiche ho jouse hi amatara ipi ham tia le, tikkun hamidot hi ahi chu. Na, ti chu, tikkun hamidot chu amatara ahi a le. Mitzvot khat khat cha kona hi tikkun hamidot bol ding dan jat chom cheh cheh hung potdoh ding tina ahi chu. Ti chu ipi seina, mi khat chun hiche amatara pa tikkun hamidot matara chu hoitah a kigel a ahi a le, eiho chun ijo talou diu chu. Ama Avraham Avinu chun hiche pa chu hoitah a ahin gel a ahile, hiche a kona chu tikkun hamidot kiti matara a kona chu aban ban a, oh, hiche kibol hen lang hile, hiche a dinga phachom ding. Oh, hiche kibol hen lang le, hiche a kona hung phachom ding. Hiche tzitzit jong hi hung bol hung ngai ding ahi. Chu Torah anei lai lou pi chu. Ahile hoiya kona aman tzitzit mitzvot hoiya kona kilah na. Oh, alunggel a agel ta chu. Tikkun hamidot na dinga, hiche hi point khat ahi. Hiche point pa hung potdoh thei dinga hi, i songkhol mong li a kha hung kikhit pa, kikhitna ti khat, ti dan dol khat hung potdoh thei hen lang hile, hung um thei, oh, hung kigel a chu a kona chu mitzvot neo chu abon keiya. Halakha jouse, mitzvot jouse, abon a ti chu ahin kaidoh khat khat na. Apu Avraham in lhohbu a Pathen akholdoh kiti pa hi maicha hilou. Abon a kholdoh chu la pumpi. Hiti chun abol ahi ti hi chu. Ahile, hiche pa chu ama seh seh na jil lou a. Ipi abol em tia le, akhang khang a jong ahin pehson peh u ahi ti chu. Akhang khang a ahin pehson peh uva, ti chu ahin jil peh u ahi ti chu. Ahile, hiche na dinga chu, hiche ahin jil peh pau chu, apamdetna thei ding uva, ipi ti ai, Hiche a kon a halakha le maaseh hung potdoh jouse chu, detchan a thipi thei ngam lou va, ana jil jiu ahi chu. Thi, halakha khat le ni jeng jong, athipi ngap sah jeng u ahi chu. Ajeh chu lhohbung in ti bol ding hi tia an khat vale. Pan na la jeng u, ajeh chu, ama khang a chu het ma banga doi le kau na hat, na le kau vang khe poi doi vang na hat ni chu. Ale doi na hat in tin, milim sim tho ne na hat na hat chu. Amaho insung khat bou seh chu, leiset chunga mihem chu jat la a, amaho seh seh bou chu, Hashem ging a, Hashem lampi jui, Torah lampi jui ana hi vai chu. Tua eiho dinga pai ta chu. Na le, mun jouse a Jews um ta Israel gam a hung lhun deh dia le. India langa jong chu, eiho bung chan khompi mi ijat ham khat um ta chu. Na le, amaho khang a chu agel leu hen Abraham Avinu achang seh hi ahi chu, ama toh insung mi bou hi ahi chu. Leiset chung pumpi a, na. Koima jan ipi ham amaho ho, ahet lou pi chu. Lukhuh neo, lukhuh neo, khuh te. Na. Ajeh pa chu. Eiho India langa lukhuh neo khuh te ti le kikai lha jeng na le. Silo chu Abraham Avinu chu lukhuh ama lukhuh lou chu neo sam hi na ve ta vanga. Ei chu hin tin, na sei nom pa chu. Amaho achang seh bou na hi vai chu. Chuti le, i ati le, question pa chu. I ati ahile, i sei nom pa chu ipi ham tia le, i ati ahile, mihem in, hiti chu, chuti kha. Chuti ahile, tin sei ti ve. Chuti ahi a le, tov, slikha. So, chu aban a hung kihilson peh uva, hung kihilson pau chu, detchan a ana pom uva chu, ajeh chu, thipi ngap chat jeng in ana pom hi u hen lang hile. Mi chu jat la amaho seh seh bou chu, seh la Torah dan le mo jui ahi jeh uva chu. Ithem khat in jui ta hi u hen lang hile, ipi ti ding ham, ithem khat in, tabang a chu thipi chan gei lom in, pan la hi u hen lang hile, kangchel a kithe, iti sei ding ham, chavai pai jeng thei diu dinmun a um ahi chu. Na le, a chu kitup chan a, detchan a, ana hung khel suh peh uva, Am Israel te Egypt gam a lut kei uva jong, hiche pa chu hoitah a chah tha na kipom uva ahi chu. Na, a halakha le maaseh chu adang hilou, alunggel u hi ahi chu. Na, alunggel uva agel pau chu hoitah a avet diu, lhekhen diu. Sa neh ding phal phal lou umlou. Adu ada um nailou, ahinla lhohbung a vel a, chi kaneh ahile, kei a dinga boi thei ding ahin, ka avodat Hashem a ti thilse a pang thei ding ahin, hoitah a gel lou, gel dungjui chet uva chu halakha le maaseh pasal ti bol a bol ding uva chu jol. Ahin tua ipi ham tia le, ahinla pa nan sei hin. Hiche lai chet chu ahi ti chu aboi a. Ibola, hiti chu alhohbung hin mangcha jing te nam ahi ve ti chu Am Israel te chu. Na le, alhohbung pan, alhohbung hoitah pan la, alhohbung a hoitah pan la jing a, alhohbung in asei pa a kon a, alhohbung in asei pa nel kal lou hela, detchan a pang te Am Israel te ana hi jeh uva chu. Hiche a kon a ga pam pet kha ding chu, thi ding lou angap chat ji uva ta chu. Na le, oh, tua Pathen hung a piong se, Torah na kisan diu ahi anti ta chu. Torah na kisan diu ahi hung kiti pa chu, thil nom hilou ahi chu. Ibola, nalhohbung na gel, tuni chan gel, nalhohbung nan manchah uva, nalhohbung seh seh a, detchan a nahung pan pau chu, napailha diu, napailha jou teng leu, Torah pa joh hi nalhohbung uva namanchah diu tai ti chu. Na le, hiche lai tah chu hung ha ta chu. Hethem vang. Hiche chu lai Rav pan sei chu. Torah pa ma, Torah kipom lut ding kiti hi. Injo asei vang uva, mo pom pom ding pa chu hung hi thei lou ahi chu. לא, אמר הקדוש ברוך הוא, אם שתקתם ולא מחאתם משמע שעדיין לא קיבלתם על התורה לנפלה. Hiche chu נעשה ונשמע kiti chu. Ipi seina ham tia le, i lunggel a, ipi lunggel kinei hen lang, ipi ngaidan kipu jongle, hiche jouse chu abon chakei a, keiman kapai mang ding ahitai ti chu. Keiman lhohbu kanei poi. Kei lhohbu chu Torah in agel dan chu kei lhohbu ahi. Na le, Rav pan ipi asei em tia thusim khat asei a, mi khat ve hi, mi khat in Rav ahi ti chu ama chu. Ama ngaidan a halakha pasek abol ahi ti. Pana kei kasei chu, Chachamim ho thusei ngai diu ahi kati ahi le, Rav pan ipi asei. Eiho chu mitcho banga chu Chachamim ho thusei a che jeng diu na ati, ati chu. Ahilou le ang, mitcho banga che jeng u ngai ati chu Rav pan. Ipi ti mitcho bang, Chachamim ho chu imit u ahi ati chu. Eiho khang a dinga Chachamim ho, Gedolei Israel ho chu imit u ahi ati chu. Hichu eihon lhohbu inei tapouve ti, Torah a khu chu asunga נעשה ונשמע hin ti jong uva kona chu lhohbu inei talou u ahi ati chu. Lhohbu pa hung kipailha a, ilhohbu chu ipi ham, Torah ahi ati chu. Torah lhohbu hung kipom lutna, Torah Aleph chu bet ahi ti le, Aleph chu bet ahi. Na le, avom chu akang ahi ti le, akang ahi. Akang chu vom ahi ti le, vom ahi. Namu gei gu chu, namit a namu chu, jong le. Hilou ahi. Hetthem chen ding khat mashal khat peng kating. Achaina lam manong kating hile. Maharal in ipi asei em ti a le. Maharal in ipi asei em ti a le. Point hoitah khat asei chu. Yaakov Avinu. Chinlha a chu ipi ti tam ti a le. Yaakov Avinu Leah toh hung umkhom nilhah a chu. Na le. Rachel toh kichem hon dinga um chu. Ahinla apa in ana khelto hon a, Leah toh joh hung lumkhom hon dinga um ta chu. Chuti ahi a le, chinlha a chu aga gel dinga, aga gel thei kha seh chu Chachamim hon, Mefarshim hon ipi ti adoh uvem ti a le. Kum 7 jen hung kivop hon ahi chu. Yaakov Avinu chu Rachel toh. Kum 7 jen hung kivop hon, ahet mama di Leah o chu hitabang ahi, Rachel o hitabang ahi ti, ahet mama di ahi chu. Na. Achuti ahi a le, ahet mama ding ahi a le, chinlha a chu a simanim ho, langa Rachel Amenu in, Leah koma simanim ho ana pe ta chu, melchihna ho ana pe ta, aseipeh gam ta chu. Aseipeh jou a jong chu akhatnu koma chu, akhatnu chun. A simanim ho chu ajipa koma, aseipeh son a chu, Yaakov Avinu koma aseipeh son a chu, na o, na thusei vang chu, henge Rachel thusei ahi nai. Na o vang, hakol kol Yaakov ti le, na o vang, Yakhat na ahi bou ve ati chu. Na le, na o vang, Leah ahi bou ve ati thei di, ati thei di dol ta chu. Na, ibola imacha seilou ham ti chu. Ahilou hel di chu. Ava seilou chu. Ibola imacha seilou ham. Maharal ipi asei. A simanim ho ahin pe ahi ta chu na chu. Simanim ho hung kipe a kona chu ipi seina ham, ama hi halakha dungjuiya Rachel hi ahitai ti chu. Maharal in ti chu. Atahsa chu le, Leah ahi jeng jongle, halakha dungjuiya Rachel ahi. Atahsa chu Leah ahi jeng jongle, halakha dungjuiya Rachel chu jeu. Khita halakha khat kajil uva, ipi asei em ti a le. Bong khu itha teng le. Bidika bol ding ikur kitin tin na le atahsa sunga kasher lou, a check dan khat um ahi chu. Kichola khat chu ipi ham ti a le. Luchang a bang khu lung kimu ahi a le kasher talou chu ama chu. Na le. Ahinla, agancha chu na tha jou teng le, atahsa chu normal thet a um ahile, henge, agancha chu na mu a, angol chu, agancha ngol ta kipei le le, angol banga vah le le, na lhobu chu check teitei ngai chu. Ahivanga, na vet le gancha chu normal imacha tilou pi chu. Na le, shechita na bol jou teng le, aluchang chu na paimang thei tai ti chu. Na paimang ahile, aluchang a chu lung ana um kha ta jongle, kho talou, na het talou chu na, kho lou, atahsa chu, kasher ahi ti chu. Rav pa kadoh chu pen da chu. Question kadoh, question kadoh na. Ana, tun, tin sei ti ve. Bong kathat tai, katha jou nunga hi, ken alu kadu e. Alu chu ken kichoi kating atahsa nanghon ne tauvin kati chu. Na, alu ke, tin sei ti ve, amaho chenna hung gamla, aban le, ti sei dan kiha hetmat tu ding dan hahsa thim na le. Jongle, kaseipeh ahile, hefsed ha chi val diu na, insung kiboina hung um kha thei. Hitabang dinmun a chu, ipi ti tam ti a le, atahsa chu, kosher thina kasapeh, asung ho, iti sei ding ham, achom ho ka check in ahile, theiset ta na le, halakha dungjuiya kasher, kapeh doh ta chu. Alu chu kan kichoi ta chu. In kahung lhun, alu kakhe ahile, ipi ti tai, alhobu chu than jeng ahi ta chu. Na le, lunga, lung chu dim jeng ahi ta chu. Tua chu, langa pate ho chu ka seipeh ngai dem kati chu. Nasa neo chu kasher hipoi kati ngai dem ti. Rav pan ipi asei. Halakha dungjuiya na tha masanga chu imacha kihelou pi chu. Na le, angol hi lam kihedoh lou pi chu. Na le, akihedoh lou va hi a le, ti chu aluchang chu check ngai lou chu halakha dungjuiya. Aluchang check ngai lou na, na tha jou a kona chu amahon aneh chu kosher ahitai ti chu. Aluchang a lung mu jongle chun aneh u chu kosher ahitai. Ibola, na check ngai lou chu. Na check a kosher ahitai nati chu na, nati jou a kona chu, ata gancha chu kosher ahitai ti chu. Ola khonunga aluchang na keu da, athan na mu a, alung na mu jeng jongle chun, alu bou chu na masanga um, alu bou chu kosher lou ahi. Atahsa vang amahon neh pau chu imacha na seipeh ngai tapoi. Uva, uva. Ipi seina ham. Halakha tha hat dan dan chu na le. Halakha power hat dan dan chu. Halakha power hat dan dan chu chu chu. Bang chana chu nida jong na le. Thisan numei khat khun, numei khat nin, Ahi thei chan a underpant ha khu hitin direct a kan sei in chu gollhang um a hi bilkul lang kisei. Underpant numei ke jinei khat in ajinu chun underpant lhangpi a color dang dang akibol got ngai ati. Color kangset abol lou ti chu. Ibola color kangset chunga thisan, grease kitin tin na le centimeter 1 diameter sunga sanga len jo amu ahi ahile ama chu derabanan a boh ding ahi chu. Na, ahile amuna ke underpant pa chu taute, apon pa chu color dang hihen lang hile, amu pa chu san, asan amu chu ahi jeng jongle kasher ahi chu. Iti dan a, akhat langa akang, akhat langa asan. Na le, ati, athisan akimu chu, ati chu thotho chu, grease sanga lom jo thotho, grease sanga tam jo thotho chu. Na le, chuti ahi a le, i ati le khat langa pa kasher, khat langa pa khat thei. Atha khat chu la, khat chu mo abo san a, khat chu akang chi bou se chu chu la. Apon pa bou, na le, apon pa bou ki chu. Ahi ti dan a khat chu kasher, khat chu mo asuri jeng thei. Halakha alopi dan chu chu. Na le, halakha thu khat ahin sei ahile, jao. Sei be di um lou. Ya them vang. Esa kha mi ma, mit chua mit sena chipi ngai chu Torah chu. Ya them vang. I mit sena chipi ding, halakha chu i mit hi ding, lhohbu chu halakha hi ding, Torah hi ding. Hichu chu hin ti la sei nom pa hi. Ahile ipi hung ti tam ti ahile Sinai mol hung lhun uva chu Erev Rav themkhat na um ngai chu. Erev Rav ho in halakha ve lou te a, alhohbu aman got, aman chah nalai uva chu. Alhohbu ahin manchah jeh uva ipi agel uve. Alhohbu ahin manchah uva ipi asei tauvam ti ahile, henge Pathen in milim semthu nasep lou ding ahi ati nauve. Hijeng jongle, tutu dinmun hi, ipi ti ahi, sha'at chirum ahi ti chu. Emergency situation ahi ti chu. Emergency situation ahin, emergency situation dinmun a vang chu Pathen phal, apa, ipi macha boi hih nante tin pasek akibol tauve ti chu amaho le amaho in. Halakha ve talou, na, lekhabu phong talou, Sabbath palkeh khat chu khajana kal kal ding le, ka khoh poi, khoh poi, kichamna ding hi phat le. Na le, kot lang ngat ding hi jong le, boi kal a tina kot lang ngat ding hi jong le, khoh lou pi kichamna ding hi phat le ngat ding hi, mihem banga hung lut ding hi sam. Ta, Sabbath ni nikho, Sabbath nikho chu. Na le, halakha vet ngai talou, kichamna ding hi phat le. Hichu chu Erev Rav hon ahin patdoh chu. Erev Rav hon ahin patdoh a, ipi asei uve, milim semthu chu sem iti uve ti chu. Na, jana bong nou lim chu sem u tiuvin, hichu dungjuia chun sem tiuve ti. Hiti chu ahin sem u. Ale adang ho chun la, atamjo hi uve chu, Erev Rav hilou chu. Erev Rav lhom khat bou hi uve chu. Na le, adang hon jong apho talou uve chu. Na le, apho diu dol chu, ibola, na'aseh ve'nishma ti chu amahon jong. Keihon kabol diu, aban le ka ngai pan diu ahi ti. Kabol jou teng, Hashem nangin nasei pa chu, la jang pen a kachepi phot diu, ati u chu. Ahile, Torah in ipi asei, hokheach tochiach et ametecha, namipi napho diu ahi ti chu. Ahile langa thil khat bol a chu, apho talou piu chu, napho lou na, nangho bol bang bang a, kisi kila di tai ti chu. Ichan gei chu hung lhun phat na, Am Israel te jong chu, ahung lhuh nau chu hung hi ahi ti chu. Na le, chubanga thil kidang ahin mu vang uva, chubanga thil loupi tahtah ahin tu vang uva, kiti ai, jua sei pau, Erev Rav hon. Lhohbu manchah ding pa, napailhah diu ahi tia Pathen in athupeh pa chu. Lhohbu napailhah diu, halakha dungjuia jang pen a nache diu, Torah dungjuia jang pen a nache diu kiti pa chu. Lhohbu va anei talou jeh uva chu. Lhohbu a kikoi den lou te a. Alunggel uva chu, halakha, alunggel uva chu, amachal ding dan pa, pasek ahin kibol phat uva. Hung kiba lhu uva ahi ve ti. Ti chu, achomlam tah kahin sei uvin. Sei khel sei ba, ma Hashem in eingaidam uvin tin. Eisei doh jouse u chu, Hashem in. Ilungchung uva ahung lut na. Torah kiti hi, lhohbu mong, lhohbu jouse paimang diu. Torah in, hiche lampi a nache ding tile, hiche lampi a chu thipbeh cha che ding ahi. Israel hung lhun teng le, chomkhat college kai ding hilou, chomkhat school kai ding hilou, chomkhat sepai pan ding hilou. Torah in ipi asei e, amasapen tah a, ka Torah nakidei diu ti. Yeshiva lhai masat pen, yeshiva a Torah jil masat pen ding. Israel gam, namtin, David lengpa in, namtin jouse gam hi, ibola kapeh u nahi ham tia le, ka dan le mol a nakisah boina diu, ka Torah najil diu, seh seh ahi ati hin tin. Chu Israel gam hung uva le, itup thupi pi pen ding tau chu. Torah jil ding bou ahin. Nang ichate ho jong, mun dang dang a che ding hilou. Lunggel uva chu amasapen tah le, apoimo pen tah a koi diu chu Torah. Torah lhohbu in nei teng leu, aban chu aban dang dang hung tu ve. Amasapen tah Torah lhohbu i koi masat diu, yeshiva a che thei chan che diu, Talmud Torah kai che chan kai diu. Mun dang dang a i chi mang lou diu. Torah lhoh bu pa chu, lhoh bu a hoi ta, i nam det diu pa chu. Hung poimo pen hin tin, chan chu i sa tin, sei khel lou, sei ba lou, sei vel in a khum kha na hin sei kit in ka ting lou. Sei khel sei ba lou, Pathen in ngaidam in tin seidoh nau chu, chu lungsung uva hung lut na. Abon a lungsung uva, det chan a hung kipan chan a Torah lhoh bu pa chu, lhoh bu uva um jing na ding a. Thil dang mong mong gel lou va, Torah lhoh bu dungjuia, Torah lampi dungjuia, chin ding Pathen in.